Исәмесе сезнең гасыр эфирында адамнар вакыты җитте. Студиядә Сария Хабибуллина, атнаның төп яңалыклары, хәлиткеч вакыйгалары, аларга белгечләр карашы бүгенге программада. Миллионнарны берләштергән кайгы. Я представить себе не могу горе этих родителей. Балаларда шалып бетмәсә дә кызганыч. Халыкны мәйданарга нәрсә китерде? Күз яшьләре аша алар ни сөйли? Ишекләр бикле. Пожар чыкса, бу оборудование эшләмәячәк. Каласы да үләсеме? Республика буенча барган тикшерүләр кайсы үзәкләрнең куркыныч булуын күрсәтте. План эвакуация законлаштырмаган. Пожарные сигнализациялар эшләми. Куян шулпасының шулпасы. Үзебез суеп эшен бетереп эштегенем. Кәҗәләнгән куян бизнесымы, әллә бүлгенлекнең үз файдасы бармы? Өммия, Хәдишә, Гөлчирә барысы бергә нәҗибе. Легендар хатын-кыз образларын булдырган Нәҗибә Ихсанова 80-дә сәхнә сөлкете. Шоп иттердем дә утырдым. Кеше үлеме, балалар кайгысыннан да авыррак кайгы юктыр дөньяда. Бу атнада Кемеровода килеп чыккан янгын 64 гаиләне кара кайгыга салды. Өзелгән 64 гомер. Бөтен гаиләсен югалткан ир, бер балада калмаган авыл, 30 баланы коткарып, үзе яны белгән егетләр. 145 миллион кеше яшәгән Россиядә бу кайгыны үзенекедәй кабул итмәүче кеше калды микән? Телдән төшмәгән, бәгырьне телгәләгән хәбәр иде бу. Яңгыннан чыгуы, ялкын телләренең бинаны бик тиз камап алуы, бикле ишекләр, ябык чыгу юллары. Әйтерсең, хаятның шушы мизгелендә һәм шушы урында барлык каршылыклар тупланган. Әйтерсең, бөтен булган мөмкинлекләр кышкы шиядә шул мизгелдә юкка чыккан. Очраклылыкмы бу? Һичшиксез юк. Бу күп нәрсәне битарафлык, вайымсызлык, әйдә ярарга кайтарып калдыруның ачык мисалы кебек. Белгәннәр, төзәтмәгәннәр, күргәннәр, ачмаганнар, тиеш булган, үтәлмәгән. Азмы андыйлар көндәлек тормышта? Безнең белән сез йөргән урыннарда. Бу эш буенча хәзер берничә җинаять эше ачылган, 7 кеше тоткарланган, алар төрле мәдәләр буенча гаепләнә. Атна дәвамында матәм чараларына меңләгән, миллионлаган кеше кушылды. Бу халыкта гражданлык активлыгын, аның булуын һәм көч икәнен күрсәтте. Әлбәттә, россияләр мемориаллар янына якыннарын югалтучыларның кайгысын уртаклашырга килде. Тагын бер мөһим әйбер. Урамга чыгучыларның һәр кайсы шуны аңлый. Ул 64 кеше урынында теләсә кем була ала иде. Бу мисентлар үзенә күрә бер шоңда. Җан авазы белән, әмма сүзсез кычкыру. Болай ярамый, алай булырга тиеш түгел. Чарасын күрергә кирәк. Чара күрелә башлады. Бүтән ил буенча генераль прокуратура зур тикшерүгә старт бирде. Болгария батканнан соң су транспортына, самолет төшкәннән соң очкычларга алындылар. Гәрчә һәр фаҗигадан соң тикшерип торсалар да, монысыннан соң җитди чаралар күрелүен бер тапкыр, әмма җиренә җиткерелеп эшләнүен көтәбез. Татарстан буенча 260 сәүдә үзәгендә булачак инспекторлар. Инде бу атнада ук алар бик җитди кагыйдә бозу очракларына юлыкты. Онытыламы, җаваплык кимиме? Сәүдә үзәге җитәкчеләре үз мәйданнарын йөзләгән арендаторга биреп миллионнар эшли. Ә куркынычсызлыкка акча кызганамы? Гомерләр өчен кем җаваплы соң? Гөлназ Сәйфетдинова репортажы. Сәүдә үзәкләре янгын чыгу куркынычы зур булган объект санала 4 елга бер тикшерелә. Соңгы тапкыр мондай масштаблы тикшерү 2015 елда адмирал янганнан соң узган иде. 4 ел үтмәде, тагын планнан тыш тикшерү өчен сәбәп чыкты. Прокуратура белән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бергә эшли, төп 3 әйбергә игътибар катлый. Янгын хакында хәбәр итү системасы бармы, сүндерү җайланмасы эшлиме, запас чыгу ишекләреннән чыннан да чыгып буламы? Кыскасы, зимняя вишнядагы кимчелекләр эзеннән атлыйлар һәм табаларда. Пожар чыкса, бу оборудование эшләмәячәк. Неприсоединенный, ствол, жук, все в беспорядочном положении, состоянии. Күргәзмәдәге экспонат моны кулланып булмый, бар дип әйтү өчен генә тора. Биек таудагы сәүдә үзәге бу. Нет, она сработала. А что не слышу? А потому что здесь у вас не работает она. Яртылыш эшли дияргә була, кеше йөри торган урында чыгу юлын күрсәткән ут яна анысы, тик аны күрүче юк. Сигнализация тавышы складта гына ишетелә. Общий залда эшләми, складта гына эшли. Эвакуация чыгу юлы товар коробкалары белән тулы, ут сүндергеч тора, хезмәткәрләр аны куллана белми. Тикшерәләр дә, өйрәтәләр дә. Пожарны сигнализациялар эшләми. Безнең персонал эшчеләре әзер түгел, белмиләр. Мондай вакытта нишләргә кирәк икәнен, өйрәтелмәгәннәр. Чаллыда да шундый ук хилафлыклар. Омега сәүдә үзәгендә янгын куркынычсызлыгы системасы эшләми, запас чыгу юлында кибет тора.
План эвакуации вы делали по проекту, правильно? Бу яшил йол булырга тиеш. Сүз дә юк, монда кибет булуы урынсыз. Казанга кайтабыз. Бу Горки парк сәүдә комплексы. Монда да эвакуация юлы ябык. Сәүдә комплексы директоры аңлатырга ашыга. Эвакуация является закрытым до сработки системы пожаротушения. Янгын чыга калса, ишек автомат ачыла. Эшләмәсә, яшил кнопкага басарга кирәк. Кайберләренә бер басу гына җитми. Зависла? Өстәүенә кнопкалар озын буйлылар өчен генә 7 яшьлек бала аның янына килсә. Өлкәннәр янәшә булырга тиеш дә бит, баланы уйнарга яки карарга калдырып кибетләргә китсәләр. Кемеровадагы кебек эвакуация планы чыгу юлларын күрсәтүче билгеләр бар, тик һәр кеше аларга игътибар итми, үзәк хезмәткәрләренә өметләнә. Килгән кеше бөтенесе дә бит инде кайда эвакуация бар, кайда запасный выход бар, берсе дә карап тормый бит инде аны. Белмибез. Хәзер учение була. Без активно будем принимать участие. Мөмкинлеге шикләләр өчен яңгым вакытында вакытлыча кереп тору бүлмәләре каралган. Кислорода хватает, все хватает. Огнезащитные двери противопожарные. Мунысы тандем сәүдә үзәге автомат эшли торган яңгын сүндерү җайланмасын сыныйлар. Температура күтәрелсә һәм төтен чыкса эшли башлый. Кинотеатр ишекләренә бик куелмаган запаслары ачык тора, бар да яхшы кебек. Тик монда да нормативлар бер-берсенә каршы килә. Террорчылыкка каршы тору кагыйдәләре буенча бу ишекләр бикле булырга тиеш. Ә янгын куркынычсызлыгы буенча ачык. Алтын урталыкны ничек табарга? Алар бит антипаникасы кнопкасы белән эшләнгән. Антипаника дигән анда басырга кирәк һәм план бирәвәт ителгән алар һәм сигнализация белән тоташтырылган. Гадәттән тыш хәл чыга калса, балаларга өстәге каттан беренчесенә төшкәндә санаулы секундлар югалмасмы? Нинди этажда торырга карамастан, сез урам ягына чыга аласыз. Например, сез 3-нче этажда торасыз икән, анда тышкы якта безнең пожарный баскычлар бар. Беренчесенә шуннан ук чыга аласыз урам ягына. Балалар өчен уен күңел ачу зоналары гадәттә иң өске катта урнаша. Казанда гәрчә шулай, баласы белән анда менеп җиткәнче ата-ана кибетләрне күрә бит. Ә СНИП, ягъни төзелеш нормалары һәм кагыйдәләре дип аталган документта акка кара белән язылган. Сәүдә үзәкләрендә балалар уен зоналары икенче каттан югарырак һәм эвакуация ишегеннән 20 метрдан да ераграк урнашырга тиеш түгел. Данный нормативный документ у нас начал действовать с 1 Әлеге норматив документ 2013 елның 1 гыйнварыннан үз көченә ие. Моңа кадәр балалар мәйданчыклары урнаштыру буенча андый чикләүләр юк иде. Һәм бу кагыйдә 2013 елдан соң тапшырылган объектларда үтәлергә тиеш, искеләрендә искеше. Балалар хукукларын яклаучылар уен зоналары беренче катта булырга тиеш ди. Һәм моны закон нигезендә кертергә кирәк. Әлегә исә күпчелек урында шартлар бизнес өчен файдалы һәм күрәсең, алар мәнфәгать өчен булдырылган да. Четвертый этаж легче сдать. Россия турында әйтсәк, балалар зоналары шыннан да гадәттә өске катларда урнаша. Бу арендага бәйле. Дүртенче каттагы зур мәйданнарны уен зоналары өчен арендага бирү уңайлырак. Адмирал сәүдә үзәгендәге янгыннан соң Татарстан депутатларыннан торган бер төркем бинаны кулланышка тапшырганда Госстройнадзор түгел, ә янгын күзәтчелеге рөхсәт бирергә тиеш дип федераль үзәккә мөрәҗәгать иткән иде. Нәтиҗәсе булмады. Пожарные службалар юк. Хәзер күп кенә аларны Стройнадзор бара. Улышны. Ну, стройнадзор ул бит инде кирпеч нинди, бетон нинди, а бит төтүнлеме бу, төтүн чыгарамы, утта жанамы, нинди вентиляция керек, нинди сиңа ул пожарныйлар укыйлар анычын, алар үчүн. Шул кемерден караса, пожнадзор кирсе, күзүн жумуша тусанга туктатар ел иштөөн, ишни. Бу закон проектының яңадан каралу ихтималы арта. Атна дәвамында ул кабат күтәрелде. Бу очрак һичшиксез сабак булырга тиеш. Икенче Кемерова беркемгә дә кирәкми. Гөлназ Сәйфетдинова, Ренат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Хәзер атнаның төп рәсми вакыйгаларына рәсми булмаган күзәтүгә бүленик. Рөстәм Миңнеханов бу атнада кыска вакытлы ялда. 26-сыннан башланган отпуск 1 апрельдә тәмамлана. Бу вакытта аның вазифаларын Алексей Песошин башкарды. Минтимер Шаймиев Әхмәт Садык Даган белән очрашты. Төркия Республикасының Казандагы генераль консулы бу вазифага гыйнвардан кереште. Ул 1996 елдан башлап 11-нче җитәкче. Минтимер Шаймиев искәрткәнчә, Казанда Төркия консулыгында һәрвакыт сәләтле тәҗрибәле илчеләр эшләде. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның хокук саклау системасы тәҗрибәсен Европада тәкъдим итте. Чыгыш ясарга аны Страсбургка, төбәк хакимиятләренең конгресс сессиясына чакырдылар.
Алексей Песошин былтыр Татарстандағы финанс базарында қатнашушылар ішендігіне қағылышты кеңешме өздірді. Узған ел бар түрдегі кредитлар беру көлемі 2,3 триллион сумға қадар артқан. Елсүрмет Шендервишлер бестесінде ремонт ұздырыла тұрған еш өсмірлер клубында болып қайтты. Ол 300 бала үшін мәғариф хәм ел өзегі болашақ. Мэр бинаны қиметлі хәм зұр проект деп бейелі. Өзгәрештер күрткенде халық фикірін есеп қалу зарур. Татарстанға әлі қуян қарақшы түшкенме? Фермерлер шулайды. Әлігі хайваннар республикада ұршып кете алмай, енді 10 ел дәуамында тәжірибәлі екі шмәкер қуян бизнесін Россиядегі ең алдыңғы тармақ итерге тырышып қарады. Тек һәр ұшырақта мүлгінлік білен тәмамлана. Бұл атнада Бүйіктау районы Үлле ауылындағы предприятиенің де шул хәлге түшуі белгілі болды. Мұнда бірнеше ел әлек зур қуян фермасы ашылған еді. Ішке 500 миллион сом ақша салына. Тек бүгін фермада бизнеста жоқ. Ябық ферманың ішіген Нияз Рахман шоқыды, хәм не үшін азықтылық базарының жерлі жетістірушілеріне артық үнемеуін ашықлады. Міне ол Үлле ауылында орнашқан қуян фермасы бүгін 9-ші ай ябық. Көрген ішінің территориясы құйма білен ұратылып алынған, мұнда бүгін бір қарауыл шығына бар. Шынсы әйтерге керек 20 гектар орында, мұнда 21 шушынды құрылма бар, хәм мұнда бүгін бір кімді кіртпейлерді хәм шығармайларды. Біздің үйжет түркімін көргеш қарауылшы Дамир Езіпов қапқаның тұшқы яғына шықты, мұннан қолық қызы үзілген. Ғайнуардан берілі ферма үшілеме жетекшілікті орында ең үшілеріне үйгі азатқанлар. Бірнесе ең. Әліге қуян фермасы Бүйіктау районында ғүрліп 2013-ші елда үшілей башылы бұл кадрларда тез үршейхам яқшы ет бератырған француз қуянлары ол вақытта мұнда миллион сумнар кіртілі. Зон құлаққылар соны 100 мүнден артып кете. Проектінің ұншылы бұлашағында үшмәкер Марат Чибишевнің да шеге ең. Бұ уникал технология. Мұнда кіші қызметі аз қолланылы. Мәселен, мұндағы фермада 6000 баш қуян бар, хәм аны бір кіші қарай. Татарстанда қуян бизнесіне көз салса, хәлдер шоқтай қуатлаулы. Бізді қуян етін сәнағат масштабларында жетіштірмейлер. Бұл ішке зордан бірінші тапқыр 2006 жылда Анатолий Крамин алына. Республиканың инвестиция фонды аңай 37 миллион сом ақша бөліп бере. Ләкин енді бір елден аны қолға алалар. Ол әлігі сумманың жартысын өз кісесіне салуды ғайыплана. Соңырақ шартлы срок беріле. Крамин қуянлары біте. Олар орнына районға яңа инвестициялар білен Марат Чибишев келе өз ақшасы фондтан ярдам кредитлар. Жайлығына башланып кете қуян еті сатуға шыға. Қазан, Мәскеу, Санкт-Петербург башқа шахарларға азатыла. Ләкен не хикмет ұзған ел азағында Үлле ауылы үстінде бұлықлар қойыра башылай. Бір нәрседе қалмады, өзіміз сойып ішін бітіріп түштігінім. Бір баш қуянда жоқ? Бір баш қуянда жоқ. Кім саған ұлас ақшаңыз? Менім 60-65 мінгілер бақ чаласым бар әнім. Көбінде? Ие, ие. Бұл бек өп кішінің зарплатысын бермәді енді. Менім өжетінің 4-5 айлық зарплатысы қалдан да. Қызғанышының қызғаны чейінді бұл ауыл кішіліксіне бек ауыр түлкі бұл үшсіз қалу. Ұйышмада білгінлік үші бара бүгін мұнда уақытлы шайдері әйтуші білгіленген қоян фермасының мелкі банықта залог болып тұра Марат Чибишевнің мадды қалі сұташа қал етілі. Шмәкірдің өзі қам конкурс едерекшесі білен әлемтегі кіріп болмады. Әміне Татарстанның ауыл құжалығы министрлігінің әйтелерінше ұзған ел башына племені завод кролика 613 бетін 19 тонны үй жетіштірген әзін құлаққылар соны 301 мүң баш бола. Қуянны қазір Татарстанда бары тек фермер хәм шәхси хужалықларғына өршет әділер министрлықта. Мына бұл Рафаэлының баласы енді бұл жидайлік. Нұрлат районының Бекөлі ауылында жүрші Татьяна хәм Ахат Калимуллиндар әне шундай хужалықларының бірісі 120 баш алар мында. Ауыл масштабында көп, сәнағат масштабына қорасаң, деңгіздегі тамшы көбік. Әпілемесі фыландыры. Живой бес қадыр 6 килограмм ярым. Бұлай балалары қадыр 2-800 килограмм бұлай. Қуян етіне ихтияж зор дилер ауыл құжалығы министрлығында тек шүгілденішілер ғына бормақ білен сонарлық. Біздің кештелер шейттен кіртілген ит білен тұлған. Сонғы 100 елда Россияда бұл тармақ түрлі уақытлар кешірі. Советлар сайыз өшірінде 1400-ден артық қуян фермалары бола. Үш күрліп бара. Тек 90-шы елларда олар кескін кеме 2000-ші елдар башында қуян етінің 98% шетелден кіртілі. Франция, Испания, Италия өзлерінің қуян жетіштіру тармағында өз позицияларын сақлап қана қалмады, хәтті оларын артырды да. Оларда кіші башына 3 килограммға яқын қуян еті тұру келе. Соңғы елларда елінің түрлі пішмақларында қуян тұтушылар барлыққа келе, ләкен бизнес тұрықсыз. Свердлов өлкәсінде мисал үшін өз ішлерін сақлап қалу үшін қуян тұтушылар кооперативқа бірлеші. Менің кооперативта 50-ден артық қожалықтан қуяннар алып келелер. Біз аларына мұнда суябыз, ішкәртәбіз, сатабыз. Бүйіктау районында қуян фермасының білгілікке шығы оның өз сәбәпләрі бар дейлер Татарстан ауыл қожалықы министрлігінде шул есептен ошату бойынша. Құры ошату қолданыла әм өзіміздің республикада әм яқын жерәді комбикорм заводлар олар тәләбіне тұры келетірған бұл күші күнді юқ дәрежеде бейтсәк
Камбикорма заводын, олар ішінгіне тулы көлем, тулы қуатын әшәту үшін шақты зұр баш саны керек. Хәм енді яңадан бір ауыр яғады бәйтірілім, анан кейінді кісі бізді кітігі шиттен қайтару, бүлін Франциядан қайтару үшінді олар. Шиттен кіртілген азықтілік біздің базарға үшіннан да зұр басым ясай. Оннан кіргені үшсіз әсәстафында не болуын білер үшін интернеттан мақсус материалар табып қорауда жете. Бұйылдан Россия базарындағы елған продукцияны кеміту үшін еңа шора көріләшек. 1 июлден ветеринар сертификат бары тек электрон формадағына беріле. Сүт жетіштірушілерге қодғы тәләпілер қойыла. Ләйсен Сабирова онлайн білішменің нешек ғамәлге кіртіләшегін ашықлады. Фермада ял уақыты ертенгі соуын біткен ветеринардан рұқсат алынған сүт қазан кебетлеріне ұзатылған. Сағат 10-ға үш бір астына. Мәшіғатларына электрон программыға тіркәлі дәкеміткен. Шырат кетедірек, справқалар үшін көп уақыттар әмеладырек. Сүт уақытында бару жетмейдірек. Мәне қадыр енді электронның неге күшкеш біз шалтыратып әйтәбіз да, алар өздеріне керек бағытта келіп анализдан алалар. И біз айтқан шықта электронный инвенчерна жіберілер. Бұлар барса да біздің Меркурий системасына кіртілген. Меркурий ол шушы ветеринария сертификатларын беруші электрон программа. Ветеринария дәресі білгіші өз районындағы хужалықларына шунда тіркем. Оларның ішін ұйыштыра. Бектауда яңа системаны 1 ғынвардан сынайлар. Айға бір тапқыр біз аларының сүтлерін барып текшіребіз. Продукцияның сифатын белгілене. Сифатсыз продукцияға бұл берілмейшек. Қырдан алып, кейбіт кештелеріне шайы тұшы продукцияны жетіштірген, кім жетіштіргенін көзетіп болайыны. Кім жетіштірген, қаян келген ит, или, яғни, мәселен, сет. Үлік біт накілікі жабыштырадырып, қағаз берадырып, Мәскеуден заказу етедірек. Ветеринар документлары юлда юғалу шырақлары ялған қағаз тұтыру бітәді білгішлері. 1 июлден ветеринарлар бератырған бар документлар да хужалық турында мәғдумат та электрон базыға тупланашақ. Бір турнадан бет бір несекте күніне 200 килограмм, 300 килограмм. 80 сыр тұтқан хұжалық күн сайын көпләп май сата башлы екен, аны шунда шиста суға шығарашақлар деген сөз. Система фальсификаттан да сақлайшақ дейлер Россельхознадзорда. Кибетлерге сатқан вақытта әр бір түр әзір продукцияға де керек бұла электронар әвіште ветеринария сапаравайдын документ. Мәне бұл шулық вақытта көрініп тұра-тұра мұлайынды. Қашан шыққан ол? Қайсы күнде yazılgan. Bunda tağın bir anın üstünlüğü var. Eğer de məgər satuçu indi kişə satkan produksiya için kişə şuşa elektron rəvişdə kirtməyən bulsa, оформить мусор убегнешли алмян. Более 80% оформляется в электронном виде в системе Меркурий. Программа да тіркәлу азық-тілік жетіштіруде қатнашқан хәр ұйышма үшін мәжбүрі. Сәуденікталары да, балалар бақшалары да, сырғау қанәлерді шуннан өзлеріне келген продуктның документларын текшіре алашақ. Мы видим, что документ уже погашен, так как продукция была с утра. Специалисты продукция осмотрели и уже допустили к реализации, документ погасили. Программаға кіру істеме ақша керек болашақ деген сөздеріне ұрынсыз деп саны білгішілер тіркәлі бұшлай компьютер хәм интернет көплерде бар. Шиста қырда болса да, ең мүхімі интернет бұлуында яңы программа компьютердағына түгіл түрлі мобиль жайланмаларда да үшіліп. Тілесе қойда, тәуліктің тілесе қойсы вақытында оның пайдаланырға мүмкін. План бойынша система азық-тілік базарында тәртіп орнаштыру үшін қамел алым болырға тиеш. Оны ақырынлап 2015 жылда кірте башладылар. Электрон форматқа 2018 жылының 1 ғынварында көшіп бітерге есепле еділер Россельхознадзор идарасында. Әмәсіз жетіштірушілер сұрауы бойынша ол кешіктіріле келді, хәм 1 июльге қалды. Бақсан ол негізсіз түгіл екен. Красный Восток Агро бұл системада система Меркурий деп атала. Оларда 1.5 білен ел ішілі. Бүгінгі күнде оғалы бик ішлеп бітмеген деп әдейік. Қой бір кіші әтәләді, мұны Айрат Назиев үшін бұға кейір дейді, йоқ, мен қоршы түгіл, әгер де біз онды әйбірге күшеміз екен, бізге ұйғарға керек ауылдан нендей проблемалар білен бүшер ашамыз әйе. Біз әлі бір шуғай, бүтін чиновник бар,
Инновацияны шунду хупламау Россельхознадзор идарасы жетекшілігіндә қанағатсызлық уятты. Бу атнада Мәскәүдә сөт жетештерушілер жиынында ол хәтта тәнқид белән чығыш ясады. Законодательная инициатива господина Хайруллина и господина Даниленко – это не принятие электронной сертификации. Причем такое впечатление, что вот Хайруллин с одной стороны, знаете, он так в тихой тени там депутатской, а Даниленко как рупор спереди, который, будем говорить, рупор наших коллег, которые иностранные. Бу жиында Айрат Хайруллин үзе қатнашмаған демек, аның фикрін тыңламыша ғына шундай фикірге келелер. Ғарша ол сіз жетіштіру хамышкарту тармағында дисте еллар ішлем. Тәжібе зур. Оның сөзлерінше, ішкертілген продукцияға электрон сертификат алынырға тиіш түгіл. Россельхознадзор ұйлайды. Әгер де біз бұл системаны ішлетеміз екен, біз көреміз кім қойда біздің сүтіні сурогат білен құша. Мына бұл система пока оны көрсетмей. Көреміз оның подделкалар башланды. Әгер де біз 1 январдан бұл системаны ішлетсек, біз январ башында уже кибетлерде перебой көрейік. Хәзір де әлі куркам. Бұтын бұл цепочканы біз, әгер де 1 июльден жібере башлыбыз екен, бұл бұға көрмәсін. Бұл фикірлер ісі ел ортасынан күртіләшек яңалықның тейшінші иренілуін һәм оңай тескәрі яқларын есәпке алуыны сырым. Әліге федераль башқарма органнар электрон сертификатыны күрті яқлы. Әйсен Сабирова, Рәмзил Гарипов, Марат Зайтулин, Яңғасыр каналы. Россия һәм Татарстанның халық артисты Нәжибә Иксановаға быйыл 80 яш. Бу атнада тамашачысы аны құтларға Камал театрына жиылды. Дистә-дистә роллер бір-бірсенә ошамаған хатын-қыз образлары олар аша үз образын болдырған Нәжибә Иксанова. Әдәбиет сәнгать дөньясында классика деген түшінше бар. Қойшан қорасаң да актуальлігін югалтмай. Нәжибә апаны классик актер деп әйту бигүк дұрыс та болмас иде. Ол һәр образына үзенчәлекле итеп аша. Тик аның ролләре әле еллар узгач та телеспектакльләр аша тамашачыны экран яна китерәчәк. Мұның шулай екеніне Айгүл Бәдретдинова дашана. Сексен яшында да бейіп сәхнені қыздырған Нәжибә Иксанованы халық аяқ үре қоршы ала. Бұл кеште аңа президент указы білен Татарстан алдындағы қазанышлары үшін медалін топшырдылар. Ментимир Шаймиевнің қытлауларын жеткірділер. Әсіңірақ тамашашы оны башқаруында яратқан ролләрін қатырды яңартты. Міне легендар Әлдірмештен Әлмәндердегі Үммия ролі. Нәрсейінді тоға! Көп етіп бал білен қашық шығар әлі. Өлен, терлетәйдің еш, әлі кіне. Міне ол халық яратқан әнилер хәм бәбилер спектаклінді. Ғазинур Ғафиятуллин кібік. Қызларым Ғалия Банудан кім түгел. Оның езінде елмаю да, көзлерінде еш та көрінді. Қой уақыт ол жыршыларға қошылып жырлады да. Ерегінде бір соғыш, бір мұң, ойнесі келіп ойналмай қалған ролләрі де бар екен. Көресіз менің көзде еш Ғалия Бану дегештін. Менім көзімде еш, ол менім ешілігім. Ойнарға үлгір алмайша қалдым, мен аны ойнадым. Ләкин мен өзім қанағат болып қалмадым көп. Өзі қанағат қалған ролләрі де көп Нәжибә апаның. Қызығы осы жерлерде Ояз Ғилажевның бик жүрекке ятышлы, оңнашыла тұрған, ауыл жерлігі білен оралашқан, тем более мемет, ауылдан шыққан бала. Міне ол рәхәті кібік тыйылды. Дәмле ашылар, шәй өстәлі янында сөйләшулер, менә инде 6 ел Нәжибә апа туған көннәрен шулай тыйнак каршы ала. Туфан абый исән чакта бу зур бәйрәм булайды дип искә төшерәләр. Ул монда бөтен туғаннарыны жиеп, шушында менә шушы йортта шушындый әниә күлмәкләр алып биреп, бизәне әйберләре аны үзе киендереп, менә шулай итеп бәйрәм иткән идек. Искиткеч иҗади пар иделәр. Ул яза, Нәжибә апа башкара. Әлдермештән Әлмәндәр. Бер. Әниләр, бабилар, ике. Әйме, аннан кейте әдем баласына жауап керек. Ғымымен мені Туфан абый қойған қарбір спектакль, әй, Туфан абый азған қарбір пьесада Нәжибә апаға ороллар бар. Тамашашы аны халыққа яқын болу үшін яратады. Жүрек майында исә үхті әйтмеші шпағатқа отыруы тамашашыны тілсіз қолдыра. Алла! Шоп еттірдім де отырдым. Шыннан, ой, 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 мен жаңа. Тұраласыз ма, тұраласыз ма, мен секіріп тұрып та кеттім. Шынки ол ғадәти неге әуірілә. Ну, ол бар-бар астарыжыз керек. Тұрмышта да оның шынды шоян фразылары, мәселен, Искандар Хайруллиннің күлмәгіне қарап, оба, күлмәген бигірек матур, қызлар күлмәген мәлі дейуі. Ейсә, мен ашығыр оқығаннан соң шынды матур стилисің, абылай қорап тұрғанда олай деп әйтмәссің дегені, нәқ мына шушы сифатларыны көрсетуші бір фактор болып тұра миңа қалса. Бақыт келіміне шешігі кімдір аның мұңсулығын бүгін янында Туфан абый болмауға, кімдір сәхнеде ойнамауына юрады. Маған Нәжибә апаның өз фәлсәфи қарашы.
80 тирәсенә җиткәнемне белеп, уже шитләшәсем дә килә. Шитләшәм дә кебек. Чөнки артык мауыгу яхшыга да китерми. Төшерүчеләргә, эшләүчеләргә дә туйдырып бетерә. Юбилей кичәсе дә шулай күтәренке рухта тамамлана. Тамашачының һәрберсе белән кочаклап саубуллашырга кирәк, диде ул. Җәмәгать бу тамашачыларның һәрберсен кочып саубуллашырга кирәк алар белән. Айгил Бәдретдинова, Нияз Рахман, Андерсен Тальцев, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Безнең репортажларга эләкмәгән атна хәбәрләрен Данил Сафаров туплады. Кодакта күнегелгәненә дә яңаша караш. Исәнмесез? Бу атна Кемерово афәтеннән айну атнасы булды. Мәктәптә берәр фаҗига булса, мәктәпләрне тикшерә башлыйлар. Автобус белән берәр хәл килеп чыкса, автобусларны хуш тикшерсеннәр. Әгәр дә бу бер генә булса да тормышны саклап калырга ярдәм итсә. Бу атнаны әлбәттә сәүдә күңел ачу үзәкләрен тикшерделәр. Күбесенә журналистларны алып барып. Владимир шәһәрендә казус килеп чыккан. Янгын куркынычсызлыгын күрсәтергә дип журналистларны сәүдә үзәгенә алып барып җиткерә алмыйлар. Алар утырган МЧС автобусы үзе үк яна башлый. Ярый әле зыян күрүче юк. Гадәти янгын булганда МЧС килә, ә МЧС янганда. Кыскасы, берәү дә хәүф-хатардан хали түгел. Иң беренче үзебезгә сакланырга кирәк. Сакланганны сакланырмын дигән Ходай. Сайлау узгач ничектер күңелсез булып калды. Кандидатлар күренмиләр, каядыр ял итергә киттеләр бугай 5-6 елга. Әмма сирәк-мирәк кызыклы хәбәрләр дә ишетелгәли. Юрий Дудь атлы журналист Павел Грудинин белән бәхәс тоткан иде. Кандидат 15%-тан артык тавыш җыйса, Дудь чәшен пләшкә ала, ә 15%-ка җитмәсә, Грудинин мыегын кыра. Договорились. То есть вас никто никогда не видел без усов? Никто. Готовьтесь, да. А вы видели его лысым? Он скоро увидит. Кыскасы, бу бәхәснең нәтиҗәсе мондай. Грудинин әфәнде шушы көннәрдә яңа имиджда килеп басты. Егет сүзе бер була, әфәрин сүзендә торды. Хәзер инде безгә, электоратка, мыйыксыз Грудининга ияләнергә туры киләчәк. Я говорю, зачем усы сбрил, дурик? У кого? Ә икенче бер экс-кандидатның имзасын Казанда сатуга куйганнар. Путин автографын сатам дигән хәбәр бушлай иглан тахталарының берсендә пәйда булды. Бәясе күп түгел, ни бары 250 мең сум. Ташлама каралгандырмы, бу турыда мәгълүмәт юк. Аның каравы, бу сайттагы товарларны кредитка сатып алып була. Ничек кенә булмасын, бу сюжет чыкканда иглан инде ябык иде. Кемдер 250 мең сумга байып калды булса кирәк. Какие деньги? Вы, кажется, спросили меня про какие-то деньги? Еш кына татар теле ярлырак, күп сүзләр безгә тәрҗемә ителми дигән фикер ишетергә туры килә. Алай түгел ул. Еш кына уебыз тел өчен дә тора, фикерне әйтеп бирергә тел байлыгы гына җитми. Интернетта «отксерокопировать» дигән сүзнең ике дистә вариантын укыгач, аны татарчага тәрҗемә итүне сорадык. Баксаң, бездә вариантлар тагын да күбрәк икән. Чыгарып алу, күбәйтү, тәгәрәтү, бастыру, арттыру, ишәйтү, үрчетү, нөсхәләү, данәләү, күчертү. Ә иң шәп тәрҗемә варианты ниту яки нитеп алу. Ә сез татар телен ярлы дисез. Татар теле дөньяда иң бай телләрнең берсе ул беләсегез килсә. Инде сүзләре җитмәсә, аның бөтен ишракта да кулланып була торган бер алтын сүзе бар. Ул ни дигән сүз. Тегене ни нитмә, тегесен нитеп җибәр әле дисәң, бар да аңлашыла. Сау булыгыз. А я-то татарин, я-то все понял, что они обговорили. Бу атна шундый вакыйгалар белән истә калды. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.